الحمد لله الحمد لله الذي جمعنا في روضات من رياض الجنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا محمد أبي الزهراء فاطمة وعلى آله وصحبه وذرياته وأتباعه إلى يوم القيامة. أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa kembali dapat berkumpul di majelis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berharap mudah-mudahan Allah ampuni seluruh dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang halal yang berberkah, sehingga menyampaikan kita ziarah Makkah dan Madinah, berhaji, berumrah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan keharibaan junjungan kita baginda Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jemaah Majelis Zikir wa Ta'lim Musalla Al-Ummi yang kita sama-sama diampuni dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali menyambung daripada pelajaran kita daripada kitab Dalailut Tauhid fi Ma'rifatil Wahid, halaman 10. Hukum secara mutlak terbagi 3. Pertama, hukmun syar'iyyun, hukum syar'i, yaitu undang-undang agama yang jatuh kepada perbuatan hamba yang mukallaf, seperti wajib menuntut ilmu, sunnat membaca Al-Quran, mubah tidur siang, makruh bermain catur, haram memakan riba. Apabila jatuh hukum kepada sekalian mukallaf, apabila jatuh hukum kepada selain mukallaf seperti anak-anak, maka disebut hukum wad'i yang 3, seperti syarat pada wudu sembahyang, sebab tergelincir matahari, dan mani' bagi perempuan yang haid. Hukum secara mutlak, mutlak itu artinya umum. Nah, hukum secara mutlak itu terbagi kepada 3 macam. Ada hukum syar'i, yang kedua hukum adi, yang ketiga hukum akli ngarannya. Nah, sebelum kita membahas hukum syar'i, hukum adi dengan hukum akli, kita harus tahu dulu apa gerang isi daripada hukum. Inya ngaran hukum. Apa gerang isi hukum? Hukum itu isinya 2. Satu, isinya isbat. Yang kedua ialah nafi. Isbat itu apa? Isbat itu artinya mengada-akan. Adapun nafi artinya meniada-akan. Nah,
Bisa juga isbat ini artinya boleh, napi artinya kada boleh. Bisa juga isbat ini dimaknai iya, bisa juga napi ini maknanya adalah tidak. Nah, jadi hukum itu isinya dua aja, antara isbat atau napi. Bisa boleh, bisa kada boleh. Pian datang ke wadah guru umpamanya, guru, oke pak hukumnya guru ini. Ujar guru boleh, isbat ngarannya. Ujar guru kada boleh, napi ngarannya. Jadi hukum itu dua buting aja isinya, imang isbat, imma napi. Dua buting. Contohnya di kitab itu, contohnya Zaidun qaimun jar. Bermula si Zaid berdiri, menetapkan si Zaid berdiri, isbat ngarannya. Begitu pulang Zaidun laisa biqaimin. Zaid kada berdiri. Pokoknya lemunya ada kata-kata kada berarti napi. Lemunya kadeda kata-kata kada berarti ngarannya isbat. Gitu dulu. Contoh lagi, la ilaha illallah. Nah, apa artinya yuk la ilaha illallah? Tidak ada Tuhan selain Allah. Nah, la ilaha tidak ada Tuhan. Ini isbatkan napi kah? Napi karena ada kata-kata kadada. Napi ngarannya. Pokoknya lamunnya kada kata-kata, lamunnya ada kata-kata kada berarti napi. Illallah kecuali Allah. Isbatkah napi kah? Isbat ngarannya karena kata kadada kata-kata napi. Kadada kata-kata kada. Berarti isbat lawan napi, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan jar. Kada ada Tuhan nih. Sekalinya sambungannya illallah kecuali Allah. Berarti menetapkan Tuhan tuh ada. Cuman Allah aja seikung. Tadi kan kada ada Tuhan sama sekali. Illallah kecuali Allah. Artinya apa nah? Bermula Tuhan adalah Allah seikungannya aja. Nah ini isbat dan nafi. Hadir lawan kada hadir. Kira-kira bagus yang mana? Bagus hadir. Ya Allah. Umpat zikiran lawan kada umpat zikiran bagus mana? Bagus umpat zikiran. Bejam tangan lawan kada bejam tangan bagus mana? Bagus bejam tangan. Gatalan lawan kada gatalan. Enggak sekada gatalan ya kalau. Nah ini dulu hukum dan ada isbat ada nafi. Kemudian si hukum ini kawalah inya ada, lamunya kadada nang menghukumkan. Kada mungkin hukum itu ada, lamunya kadada nang menghukumkan. Hukum ini timbul gara-gara ada hakim. Hakim kalau nang memutuskan, ujar hakim boleh, ujar hakim kada boleh, ujar hakimnya dikurung sekian. Nah, ya Allah, berarti hukum ini timbul dengan sebab adanya hakim. Hakim ini artinya orang yang meulah hukum, orang yang menghukumkan. Nah, ada hakim, ada hukum. Nah, si hakim ini siapa? Ternyata hakim ini terbagi kepada 3. Nangaran hakim, orang yang memutuskan, yang meulah hukum. Ingatakan hakim meulah hukum atau nang menghukumkan. Yang pertama ada hakim itu ngarannya syara. Nah, hukum syara jar. Syara itu artinya syariat. Siapa orang yang menghukumkan syariat ini? Ialah 2, asy-syari'. Nah, orang yang menghukumkan syariat. Syari' ini 2, ialah Allah hakikatan wa Rasulullah majazan.
Nah, majazan. Allah lah yang menghukumkan secara hakikat, Rasulullah secara zahir. Secara zahir ujar Rasulullah hukumnya ini wajib, ini sunat, ini makruh, ini haram, ini Rasulullah menyampaikan. Cuman secara hakikatnya yang maulah hukum itu siapa? Bukan Nabi Muhammad, tetapi Allah Ta'ala yang menghukumkan. Sebab Nabi Muhammad itu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi Muhammad itu lamunnya bepandir itu adalah wahyu daripada Allah Ta'ala. Jadi zohirnya Nabi Muhammad yang menyampaikan, hakikatnya Allah Ta'ala juga yang memutuskan seberatan hukum. Nah, yang pertama adalah syara. Yang kedua adalah akal. Nah, akal. Jadi akal ininya menghukumakan. Kemudian pulang ada yang ketiga ialah adat. Adat itu bisa mula hukum. Nah, si syariat ini kena jatuhnya kemana? Ke ilmu fikih. Nah, ilmu fikih. Nah, yang timbul wajib, sunat segala macam itu bagian di ilmu fikih, ilmu syariat ngarannya. Nah, ilmu fikih ini kena terbagi kepada dua macam. Ada fikih zahir, ada fikih batin. Nah, fikih zahir ngarannya ilmu fikih. Fikih batin ngarannya ilmu tasawuf ngarannya. Nah, ilmu tasawuf. Nah, adapun hakim, si akal yang menjadi hakim ini kena jatuhnya kepada ilmu tauhid. Nah, ilmu tauhid. Nah, dari sini kena yang timbul wajib, mustahil, harus sifat wajib bagi Allah Ta'ala, mustahil bagi Allah Ta'ala, sifat yang harus bagi Allah Ta'ala. Itu hasil dari mana? Dari akal ini. Cuman bersesuaian dengan Quran dan hadis. Nah, kemudian pulang adat. Adat ini jatuhnya kena kepada ilmu dunia. Ilmu dunia, masalah duniawi. Bisa juga disebut dengan hukum alam. Nah, hukmul alam, hukum alam. Yang ini kena secara sebab musabab kena. Contoh hukum alam ini nang kaya ada makan timbul kanyang. Ya, kalau kadada makan timbul lapar. Itu secara adat sudah. Adat itu bisa jadi hukum. Adat kita di Indonesia bisa kada sama lawan di daerah lain. Bahkan di Indonesia aja gin macam-macam adat. Ada adat Bali, adat Aceh, adat Kalimantan ini masing-masing ada adat. Makanya inilah lemunya orang itu melalain daripada adat itu bisa disariki orang. Karena adat itu diulah orang jadi hukum. Makanya inilah lemunya orang itu menyalahi daripada perintah Allah Ta'ala, perintah daripada Rasulullah, itu ngarannya dihukumi maksiat karena melalain. Ya kah? Inya maksiat itu arti maksiat saja ginilah. Nah, al-maksiyat artinya mukhalafatul amri qasidan. Nah, artinya menyalahi perintah Allah, perintah Rasulullah, qasidan hal keadaannya sengaja. Lemunya menyenghaja inya menyalahi perintah Tuhan, berarti ngarannya maksiat, hukumnya berdosa. Ya kah? Sudah. Jadi ngaran orang yang menghukumkan itu bertiga. Yang pertama syariat, yang kedua akal, yang ketiga adat. Nah, syariat ini Allah Ta'ala dan Rasulullah. Nah, kemudian pulang, karena orang yang menghukumkan ini ada tiga, ada syariat lawan akal lawan adat, maka timbullah hukum terbagi kepada tiga pulang. Nah, si hakim ini nah kesini. Nah, terbagi kepada tiga. Hukum itu terbagi kepada tiga karena hakimnya bertiga.
Nah, hukum yang pertama ada hukum ngarannya hukmun syar'iyyun. Nah, masuk sudah pembahasan nih yang tadi di kitab. Nah, yang pertama adalah hukmun syar'iyyun. Hukum syariat ngarannya. Berarti jatuhnya ke sini. Nah, ini fikih nih jatuhnya. Nah, ilmu fikih. Nah, kemudian yang kedua ada ngarannya hukmun akliyun. Hukum akal. Ini hasil daripada nang akal ini. Nah, si hakim si akal ini. Nah, kemudian pulang yang ketiga ngarannya hukmun adiyun. Nah, hukum adat adiyun. Ini hasil daripada hukum adat yang ini. Nah, tiga juga. Ini dulu. Nah, ini gambaran aja dulu karena pembahasannya pas sambungannya. Sebagai gambaran aja dulu. Tadi kan kita membicarakan hukum itu isinya isbat lawan nafi. Boleh lawan kada boleh, iya lawan tidak. Berarti kata tiganya ini isinya ada boleh, ada kada boleh. Hukum akli ada boleh, ada kada boleh. Hukum adi ada boleh, ada kada boleh. Kayak apa pahamannya? Nah, hukum syariat dulu, hukum syariat. Nah, hukum syar'i ada isbat, ada nafi. Kan hukum ada isbat ada nafi. Di mana isbatnya di hukum syariat, di mana nafinya di hukum syariat. Nah, hukum syariat yang isbat di sini ada ngarannya tolab. Nah, tolab itu artinya tuntutan, suruhan. Nah, suruhan ini terbagi kepada dua macam. Nah, ada suruhan itu memperbuat tolabul fi'li ngarannya. Nah, suruhan menggawi. Ada suruhan itu suruhan meninggalkan. Nah, ngarannya tolabut tarki. Ini suruhan menggawi, ini suruhan meninggalkan. Nah, suruhan menggawi ini terbagi kepada dua. Nah, ada suruhannya itu jazim. Langsung aja gini. Ada suruhannya itu wajib. Nah, wajib. Ada suruhannya itu sunnat. Lamunnya suruhannya itu wajib, mau kada mau harus digawi. Lamunnya suruhannya itu sunnat, boleh aja kada digawi. Cuman lamunnya hakon menggawi, ulihi pahala. Ini sunnat ngarannya. Nah, kemudian ada lagi ngarannya tuntutan meninggalkan. Tuntutan meninggalkan ini kena terbagi kepada dua macam. Yang pertama makruh. Makruh ini lamunnya digawi kada berdosa bang, cuman lebih baiknya ditinggalkan. Ini makruh ngarannya. Nah, kemudian yang ke tuntutan meninggalkan kemudian yang kedua adalah haram. Nah, ini mau kada mau tuntutannya ini wajib ditinggalkan. Ini ngarannya jazim. Jazim itu pasti ditinggalkan. Ini ngarannya goiru jazim di kitab itu. Nah, ghairu jazim artinya suruhannya itu kada kuat benar. Makruh ini ghairu jazim, haram ini jazim. Nah, kemudian pulang salah ndang dulu. Ini di sini nah. Nah, tolabul
fi'li, tuntutan untuk menggawi terbagi dua. Nah, adapun napi ini artinya adalah tolabut tarki. Nah, tuntutan untuk meninggalkan. Ini terbagi kepada dua, ada ngarannya makruh, ada ngarannya haram. Ada ngarannya haram. Nah, lamunnya tengah-tengah, isbat kada, napi kada, iya kada, boleh kada, boleh lawan kada boleh, tengah-tengah disuruh menggawi kada, disuruh meninggalkan kada, tengah-tengah sini nah di sini kena ngarannya mubah ngarannya. Nengki ini dahulu. Nah, kemudian pulang ada ngarannya hukum akli. Hukum akli ada isbat, ada napi. Ada isbat, ada napi. Nah, isbat ini lamunnya suruhannya itu lazim. Lazim ini jatuhnya kepada sifat wajib kena. Ini belum lagi pahamannya lah, seadanya dulu. Nah, lamunnya napinya ini lazim itu artinya pasti kada. Ini jatuhnya kepada mustahil gitu. Ini akal ini jatuhnya kepada ilmu tauhid. Lamunnya lazim kada, lamunnya tengah-tengah, isbat kada, napi kada lazim, nah ini jatuhnya kepada sifat jaiz kan. Sifat jaiz. Tuhan menggawikah, kada menggawikah terserah Allah Ta'ala. Ya kah? Nah, kemudian hukum adi ulang kena gen sambungannya hukum adi. Terusakan lagi nah. Hukum adi. Nah, ada isbat, ada napi. Nah, isbatnya di sini karena ada kita belajar karena ada dengan ada dengan ada dengan tiada. Nah, ada dengan tiada, kemudian pulang tiada dengan ada. Nah, dengan ada lagi karena tiada dengan tiada. Nah, ini secara kena pahamannya kena. Nah, hukum adi, hukum adat, ada dengan tiada. Contohnya inilah ada dengan tiada itu ada kanyang dengan ada makan. Ada dengan ada kanyang dengan adanya makan. Kemudian pulang contoh ada dengan tiada. Ada lapar dengan tiada makan. Ada dengan tiada, ada lapar dengan tiada makan. Ya Allah. Nah, kemudian pulang tiada dengan ada. Apa ya contohnya? Tiada lapar dengan ada makan. Ya kalau tiada dengan ada nih, tiada lapar dengan adanya makan. Tiada dengan ada. Begitu pulang tiada dengan tiada, tiada kanyang dengan tiada makan. Nah, ini hukum secara adat dulu. Secara adat. Ini terputar otak. Ini gambarannya dulu. Ini petarusannya tuh karena sambungannya. Nah. Allah kari. Sambung aja gini nah. Ini jadi hukum secara mutlak terbagi kepada tiga. Nih, ada hukum syariat, ada hukum akli, ada hukum adi ngarannya. Nah, hukum syar'i itu apa? Hukmun syar'iyyun yaitu adalah undang-undang agama. Undang-undang agama itu artinya undang-undang Allah Ta'ala, hukum-hukum Allah Ta'ala, perintah-perintah Allah Ta'ala. Lain UUD 4445 kan? Itu undang-undang dasar ulahan manusia itu toh. Ini undang-undang Allah Ta'ala yang jatuh kepada perbuatan hamba yang mukallaf. Jadi nengaran hukum syariat ini adalah hukum yang berkaitan dengan gawian kita. Dengan gawian kita.
Contoh kan semalam, inya nilah benda itu inya kada hukum. Tapi benda itu ada hukum, lamunnya kita japai, kita gawi, kita ulah napakah anyar ada timbul hukum. Contohnya kan semalam hurrimat alaikumul maitatu. Diharamkan atas kalian oleh bangkai. Nah, hurrimat alaikumul maitatu. Apa itu bangkai? Bangkai itu ialah binatangnya halal aja, cuman matinya kada disumbalih, itu bangkai. Lamunnya binatangnya itu sudah kada halal, disumbalih kada disumbalih, tetap ay bangkai. Ini binatangnya binatangnya binatang halal, cuman matinya kada disumbalih. Ini hukum bangkai. Termasuk hukum bangkai ialah binatang yang hidupnya itu kada mustaqirroh. Contohnya semalam kayak itik. Itik diranjah oleh mobil. Sekalinya tak keluar paparutannya kelapak. Orang kampung nang kada mengaji lawan pikih, lah kasih ambil lading kita sumbaleh tompulu masih hidup. Sahlah sembelihannya. Kada sah sembelihannya, itu hukum bangkai. Kenapa gerang? Sebab itik itu yang keluar paparutannya tadi disumbalih kah? Kada disumbalih kah? Tetap inya mati. Lain umpamanya teranjah batisnya aja patah atau halarnya patah atau tegepak kaya sumbalih, itu kada apa-apa, halal aja karena hidup aja inya sekalipun batisnya patah sumbalih halal. Nah, apabila haramnya itu bangkai, tafsirnya ialah akluha, ialah memakannya. Memakan ini gawian kita kada? Gawian kita. Itik mati, ayam mati, ular mati. Napa hukumnya? Belum ada hukum. Tapi lamunnya kita makan bangkai, anyar ada hukum. Anyar timbul hukum. Jadi hukum itu gawian kita. Tahi larut di sungai. Siapakah bihira di jembatan itu? Apa hukum tahi larut di sungai? Kada ada hukum. Tapi lamunnya pian tajuni, pian kacak tahinya, anyar timbul hukum. Contoh lagi inilah. Contoh. Kan biasanya belikan Darussalam babinian jam 5 sore karena baju pink, baju abu-abu belikannya dari Darussalam. Ada di pinggir jalan lalakian. Nah, melihat inyalan babinian lewat. Napa hukumnya? Belum ada hukum. Tapi lo punya si lalakian tadi pas binian santriah tadi lewat. Ya, kenalan dong ya. Nah, anjar situ timbul hukum ya kan. Anjar di situ timbul hukum. Jadi hukum itu timbul daripada gawian kita. Gawian kita. Nah, seperti wajib menuntut ilmu ya. Wajib menuntut ilmu. Inya nilah para saulun nih. Amalan yang paling bagus kesan kita nang hidup di akhir zaman ini ialah menuntut ilmu nang kayak ini. Hadir ke majelis-majelis nang kaya ini nah. Soalnya napa? Ini pang amalan yang paling ganal pahalanya. Kita ini sudah kada paamal ibadah. Kita ini jujur. Sekali beramal ibadah juga itu kan sedikit. Jauh benar dibanding lawan orang bahari. Kawalah kita sembahyang kayak Imam Ali Zainal Abidin, buyutnya Nabi Muhammad, sidin kada guring di malam hari kecuali sudah sembahyang 1000 rakaat. Bahkan ada babinian aja orangnya orang bahari waliullah taala, sidin kada guring di malam hari kecuali sudah sembahyang 300 rakaat. Siapa? Robi'atul Adawiyah. Itu Atul Bahari, tahu Atul Wahini. Bahkan kita ada lagi nilah anaknya Imam Ahmad bin Hambal, Abdullah dengan Ubaidillah, sidin kada guring di malam hari kecuali sudah sembahyang 100 rakaat. Kawalah kita nang kayak itu. Jujur kita kada kawal. Yang tahajud aja kada juga. Ya kalau tarawih aja menghitung berapa kali amin lagi jar. Yang mana pinalanggar tasikap di situ berak. Kan kita kada sudah kada pamal ibadah, menuntut ilmu ini barang.
Apa nilai ujar Nabi Muhammad ada di dalam kitab Tanqihul Qaul, man ta'allama baban minal ilmi kana afdala min ayyusalli alfa raka'atin tatawwu'an. Siapa saja yang belajar satu bab aja daripada ilmu, satu bab aja, itu lebih afdol daripada inya sembahyang 1000 rakaat sembahyang sunat. Kita sudah kada amal ibadah ngini barang. Ini barang, ya kan? Nah, di antara kewajiban kita yang wajib-wajib itu banyak lagi. Bukan hanya menuntut ilmu aja, tetapi kayak iman lawan Allah Ta'ala. Iman, rukun iman yang 6 dah. Iman kepada Allah, iman kepada Rasul, iman kepada kitab-kitab, iman kepada malaikat, iman kepada hari kiamat, iman kepada qada dan qadar. Ini seberataan harus diimani, jangan sampai ada yang kurang. Ya kah? Tapi lemunya rukun Islam apa rukun Islam? 5 syahadat, salat, puasa, zakat, lawan haji. Nah, lemunya rukun Islam ini kada apa-apa kurang. Napa ya? Haji. Adalah orang meninggal belum berhaji lagi. Ada. Karena haji ini tuntutannya bagi orang yang mampu. Di ketika orang itu ada sudah kemampuan untuk berhaji, maka wajib inya berhaji. Lamunnya orang yang sugih, kawa benar untuk berhaji, cuman kada hakon jua disuruh keluarganya tulak sudah haji, kada hakon jua. Ini ujar Nabi Muhammad dikhawatirkan kena matinya dalam keadaan Nasrani atau Yahudi kena, atau Majusi. Nauzubillah min dzalik. Ya kan? Cuman kita berharap inilah, kita mudah-mudahan jangan dimatikan Allah Ta'ala. Sabarataan yang hadir di sini jangan dimatikan Allah Ta'ala kecuali kita menghadap lawan Allah Ta'ala sudah berhaji dan berumrah. Amin ya rabbal alamin. Zakat pula adalah orang mati kada berzakat. Ada. Sebab zakat itu bagi orang yang mampu, bagi orang yang sugih nang ada kewajiban zakat. Ya kan? Berarti inilah rukun Islam itu kada apa-apa kurang. Tapi lamunnya rukun iman nang 6 buting itu kada boleh kurang. Kecuali rukun iman ada berapa? Rukun iman ada 6 jar. Aku percaya lawan ini kecuali sebuting jar. Napa jar? Aku kada percaya lawan hari kiamat jar. Nah ini kada kawa. Ada kawa harus sebarataan. Harus sebarataan dipercayainya. Nah kemudian pulang sambungannya. Sunnat membaca Al-Quran. Nah ada hukum wajib menuntut ilmu. Tadi ini itu wajib. Nah kemudian ada hukum syariat itu ngarannya sunnat. Apa contohnya? Nang kaya membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran. Apa nilai Al-Quran ini di antara kehebatannya bukan hanya menenangkan jiwa di ketika kita membaca, bahkan di ketika kita mendengarkan aja hati tenang, hati lapang, hati nyaman, ya kah? Kita sudah ahad semalam mengenai tentang pahala membaca Al-Quran, sudah kita tulisakan. Tinggal kitanya aja lagi inilah, ini ma'an ulun diri seorang ulun jawabang, ya kah? Mudahan kawa kita ma'amalakan. Lamunya kita kada bisa membaca Al-Quran nih, bawa belajar. Ada aja ini di sini di sini nah setiap hari Sabtu ada di sini belajaran Al-Quran, belajaran sembahyang. Di Sulamut Taufik di Karaton situ ada juga, ya kah? Nah belajar di situ. Nah. Yang sunat-sunat ini banyak. Kayak sembahyang sunat subuh, iya juga nih, sunat juga kalau. Ini adalah sembahyang subuh. Sembahyang yang paling afdol mazhab kita mazhab Syafi'i itu adalah sembahyang asar. Kenapa mazhab Syafi'i sembahyang asar itu adalah sembahyang yang paling afdol? Karena sembahyang asar itu ialah barit salatul barit. Karena orang sembahyang asar ini kebanyakannya orang dalam keadaan sibuk, apalagi baik di perumahan, rahatan ramiannya berjualan. Ya, nang ujung-ujungnya kena asarnya tuntung salam asar langsung ajan maghrib bersambung. Ya kah? Karena asar ini termasuk sembahyang yang ngalih. Makanya ujar Imam Syafi'i, sembahyang yang paling afdol ini adalah sembahyang asar. Nah, adapun sembahyang yang paling
afdol untuk berjamaah itu adalah sembahyang subuh. Sembahyang subuh, bahkan ganal liwar pahalanya. Bahkan sembahyang sunat subuhnya aja gen, ini lebih baik jar Nabi Muhammad daripada dunia dan isi-isinya. Dunia dan isi-isinya. Kita sudah kita apansa kada bisi. Ya Allah, apansa kada bisi, apalagi Alphard, rumah mewah kada bisi juga. Ada IBC rumah cuman seadanya. Orang bagus rumah bakaca-kaca, sorong bakaca aja juga, bakacawang. Iya kan? Orang rumah bagus beton, sorong beton aja juga, batunduk, iya kan? Nah, cuman inilah kita sudah kada sugih. Sembahyang 2 rakaat subuh ini barang. Sembahyang 2 rakaat sunat subuh itu lebih afdol, lebih harat daripada apansa. Lebih harat daripada rumah Haji Isam di Kota Baru sana. Lebih harat daripada rumah Haji Ijai Binuang. Ya kan, itu barang. Bahkan ada nila di dalam kitab Marokil Ubudiyah, keistimewaan sembahyang sunat subuh ada 3. Nah, keistimewaan sholatul fajri, sholat sunat subuh. Nah, di dalam kitab Marokil Ubudiyah itu yang pertama adalah keluarganya Ruhoy Rahayu kada bakalahian. Nah, Ruhoy Rahayu keluarganya tuh aman, tenang, kada bakalahian, kada becakutan ya kan. Bagus Pak di keluarga. Jadi ada orang datang kepada guru anak ulun guru aja berdua laki bini gak bakal lahir terus. Jadi guru amalakan sembahyang sunat subuh pada 2. Amalakan sembahyang sunat subuh pada 2. Cuman subuhnya digawe pang juga aja saja. Nah kemudian pulang fadilat sembahyang sunat subuh yang kedua adalah rezeki mudah datangan. Nah rezeki yang mendatangi. Rezeki. Nah, ini rezeki itu terbagi 2, ada yakti, ada yukta. Ada rezeki itu rezeki yang mendatangi lawan kita, ada rezeki itu kita nang mendatangi, kita nang memberak. Nah kita menghendaki rezeki nang memberak lawan kita. Jadi kita santai aja. Ya kah, guru enah baras guru enah anu ulun untuk mengatam baras digambut gurai. Nah guru, nah datang baras. Kita kada behuma, datang baras. Guru pilih nah di Shopee pin handok baju mana. Nah rezeki kalau datang. Nah, ulun nah anu nabi banyak diisi buah nah guru buah kazan pian. Dan mendatangi itu berkat daripada sembahyang sunat subuh diantaranya. Guru nina guru anu durian guru enah durian biih sekali dibuka behulat sekalinya. Ampih biih buah jadinya. Nah kemudian yang ketiga fadilat sembahyang sunat subuh ini matinya kena husnul khotimah. Nah jadi untung bandar orang menang istiqomah sembahyang sunat subuh, keluarganya Ruhoy Rahayu kada pangalahian, begitu rezeki mudah datang ke wadahinya, begitu pulang matinya kena dalam keadaan husnul khotimah. Nah ini bang keistimewaannya. Ya kah banyak lagi nang sunat-sunat itu nang digawe. Kemudian pulang mubah tidur siang ya. Mubah tidur siang. Jadi guring siang itu hukumnya mubah. Mubah itu berpahala kada, berdosa kada, terserah anak digawi atau kada digawi. Cuman inilah guring yang paling bagus itu apabila ialah guring sebelum zuhur lawan sesudah zuhur. Ini ngaran guring. Guring itu terbagi kepada 5. Nah, tidur. Nah, tidur ini ada 5 macam. Yang pertama ada ngarannya ailulah, pakai ain. Nah, ailulah. Wa wajadaka ailan fa aghna. Ailan. Ail itu apa? Ail itu artinya adalah susah, artinya miskin.
Guring pabila ini ialah guring setelah subuh. Nah, jadi orang yang mengakali orang ketujuh guring setelah subuh ini mewarisi fakir, mewarisi miskin, baik miskin di harta, baik miskin di ilmu, baik miskin di hati. Ail ngarannya. Ailullah. Nah, kemudian guring yang kedua ada ngarannya failullah. Pakai huruf fa. Nah, failullah. Failullah ini guringnya apabila ialah setelah isyraq. Nah, setelah isyraq. Failullah itu apa artinya? Failullah itu artinya menghendapakan umur. Kenapa gerang? Karena orang yang ketujuh guring setelah isyraq itu jantungnya melemah. Jantungnya melemah. Lamunnya jantungnya lemah karena penyakit jantung lakas mati. Berarti menghendapakan umur ngarannya. Seharusnya lamunnya sudah isyraq itu jangan dibawa guring, bawa olahraga, bawa bemasak, bawa sapu, bawa buka kemana kah? Pokoknya jangan guring. Kenapa gerang? Karena melemahkan lawan jantung. Failullah menghendapakan lawan umur. Nah, kemudian yang ketiga ada ngarannya guring qailullah. Nah, huruf qain. Qailullah. Qailullah ini apabila guringnya yaitu tidur sebelum. Nah, qailullah tidur sebelum zuhur. Jam 11 kah itu. Barang setengah jam asal ada. Nah, kemudian yang keempat ada ngarannya hailullah. Nah, pakai hailullah. Hailullah ini adalah tidur setelah zuhur. Nah, guring yang disuruh ini dua buting, qailullah lawan hailullah. Nah, ini yang disuruh. Kenapa? Ini diantara khasiatnya ujar kedokteran ialah menguatkan jantung. Nah, menguatkan jantung. Lamunya qailullah tadi ini melemahkan jantung. Nah, kemudian pulang ada yang terakhir. Ada ngarannya guring itu ghailullah, pakai ghain. Nah, ghailullah. Ghailullah ini diambil daripada kata gaul. Gaul. Ada kalau anak gaul ya. Anak gaul. Gaul itu tahulah gaul. Gaul itu artinya majnun. Majnun itu artinya gila. Makanya anak gaul itu artinya gila ulahan. Benar, gaul. Nah, gaul artinya gila ulahan. Orangnya waras saja. Hidung betindik, talinga betindik, ilat betindik, bibir betindik, bebonel. Ya itu gila ulahan ngarannya. Ditato-tato awak sing banyakan. Itu anak gaul ya. Jujur gaul, gila ulahan. Nah, karena gaul, nah ghailullah ini apabila guringnya ialah tidur setelah asar dan maghrib. Nah, inilah orang yang ketujuh guring setelah asar, ketujuh guring setelah maghrib, ini mewarisi kepada nisyan wal majnun jar, yurisun nisyan wal junun. Nah, di kitab itu yurisun nisyan wal junun, artinya orang yang ketujuh guring habis asar dan habis maghrib ini mewarisi orangnya kada peingatan, penglupa, lawan bisa kegilaan. Nah, nauzubillahi min dzalik. Coba aja pian dilah ketujuh guring habis asar itu nah, kena model napa yuk aneh mangalilu.
Karena nakan gen bisa jawabin karena nakan kuringnya habis asar bangun jam 6 langsung nya mandi langsung pakai tas hendak sekolah SD tetawaan kuitannya kemana aja hendak sekolah aja itu jam 6 tuh jam 6 sore iya kah han mangalilu jadinya karena nakan aja apalagi nang tuha ya kan. Nah kemudian sambungannya makruh bermain catur. Nah kena sambungannya mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak umroh bahagia dikabulkan segala hajat-hajat kita dunia dan akhirat. Allah jadikan anak cucu kita sampai hari kiamat solehin dan solehat, beruntung dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri an-naffathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ghafarallahu 'abdan qala la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين.
المشايخ المعلمة جميعا بسم الله والبسم الله والشكر والرحمة والغفران. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد السابق الخلق نوره رحمة العالمين ظهوره وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اجعل واصل وهدي وبلغ وتقبل الثواب ما قرنه وعملنا من أنواع الخير بفضلك وجودك وكرمك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم الثواب ذلك إلى حضرة نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم الأروي آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وآل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين والتابعين التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم الأرواح أربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين والأولياء إلى القول أجمعين خصوصا إلى روي سيدنا الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الإمام الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصولهم وبرهم ثم إلى أروى جميع لأبي علوي وصولهم وبرهم ثم إلى أروى قطب العلم سيدنا الإمام أبو حميد محمد بن محمد الغزالي وقطب الأول سيدي أبي يزيد البسطامي وقطب المقام سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الأقوان سيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الكلام بن البنجري وصولهم وفورهم والمنتسبين إليهم والأخذين عنهم ثم إلى رشاد كشف الأنوار بن جسم البنجري والشيخ محمد مشهور عبد المنقل والشيخ محمد نشعر عارف والشيخ محمد سلمان المولي والشيخ مسلم الجل والشيخ العربي الحج الزيني بن عبد الغني ثم الأرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وجدادنا وجداتنا وأحبابنا وقراباتنا وإخواننا في الدين ولذوي الحقوق الواجبات علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات نخص ثواب ذلك إلى روح حجة جنيرية بنت حج نسر سمي روح حجة عيسى بنت حج نسر سمي روح نور أنا بنت حج مسعود ريحنا دينية بنت حج مسعود سمي روحي المرحم بابا مدسوس بن سرجاني بابا سورة سمسم بن قلب سميلاري مفاسينا بنت تكمل سميلاري مسالي سلاسي بنت بصبا سميلاري جايوس بن سورة سميلاري وريسوسي وسبطرة بن حجي جايوس سميلاري سقرط بن ديان سميلاري سمينا بنت جير سجيم بنت سقرط سميلاري حجي أسرى بن حجي رمبايا سميلاري حجة نمسية بنت علي الدين أوصل لهم الثواب ذلك منا إليهم أوصل لهم الثواب ذلك منا إليهم أوصل لهم الثواب ذلك منا إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مأواهم ومثواهم برحمتك يا أرحم الراحمين ثم الأرواح من ضجاهم وقربهم من أموات المسلمين كافة عما خصوصا من لا زائر ولا ذاكر لهم وأم الجميع بالرحمة والرضوان وإسكن وينفس جنا يا حنان يا منان يا من إذا سئلت وإذا استعنا عن اللهم اجبر كسارنا واقبل انتظارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحينا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غره واجعل آخر كلامنا من الدنيا إن انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله اللهم أحيتنا عليها فأمتنا عليها غير مفتونين ولا ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Minta tolong doakan mudah-mudahan ulun sabidang sanakan hendak berjual rumah mudahan cepat payu aja. Nah, mudah-mudahan segala hajat-hajat sidin dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat zikir, berkat majlis, berkat perkumpulan kita ini segera Allah Ta'ala kabulkan hajat sidin bisirin Nabi wa alin Nabi wa bisiri suratil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
آمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول تقبل الله منكم تقبل يا كريم minta halal minta ridha. Bagi jamaah yang baru yang belum ada boboto untuk mulai edikar insyaallah kena tanggal 1 Juni insyaallah sekaligus mahaul Syekh Saman Al-Madani insyaallah